Tameidiau o Ymchwil Tar gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Helo, Siona Dafydd dwi, a dwi'n uwch ddarlithydd ar y cwrs tar cynradd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Ac un o fy myfyrwyr cynraddu sydd gyda fi heddi yn mynd i sôn chydig bach am ei aseiniad. Mae Daniel Roberts newydd orffen y cwrs a newydd gwblhau yr ail aseiniad. Felly, Daniel, allu di ddweud wrthon ni ddechrau, beth oedd dy bwnc di? Wel, edrychus ar sut mae ddysgu da yn creu Cyd-destun Dilys ar gyfer dysgu. Felly, fi'n cofio'r cyflwyniad o'r brifysgol, oedd yn ni'n gallu dewis bod yn agor ni moyn. Felly, oedd eang, a ni'n meddwl, i ddechrau gen i ddim syniad beth ni'n eisiau gwneud. Oedd ni'n eisiau sicrhau gen i diddordeb yn y pwnc. Ac yn ar ôl un o fy hargedau o fy mentor oedd sut i creu sbardun ar gyfer y ddosbarth gan creu Cyd-destun Dilys, a o'n i'n weld hynna ddim yn rili siŵr beth oedd i'n feddwl. Felly, edrychus mewn i sut mae creu Cyd-destun Dilys a beth yw ystyr Chwen o hynna ni'n weld yr effaith oedd yn cael ar dosbarth a sut os gwneud y waith yn perthnasol i'r plant a nhw'n deall pam nhw'n gwneud felly cysylltu gyda'r byd go iawn. O'n i'n weld yr effaith o hynna jyst o'r wers cyntaf yn cadarnhaol iawn. Felly penderfynais i ffocysio ar hynna a dwi'n weld yn buddsol iawn wrth wneud e. A hefyd wrth gwrs yn cyd-fynd gyda'r safonau dysgu neu proffesiynol ag safonau proffesiynol dysgu ag arweinyddiaeth. Dydyn nhw, felly mae hwnna'n yn allweddol hefyd. Iawn, felly ro syniad i ni, tymod, be nes ti ddarganfod yn y lenyddiaeth am y maes pwysig yma? Yeah. Wel, dwi'n credu, i fod yn onest ar y ddechrau, oedd popeth ar-lein yn dweud, yn eitha, ddim yn negyddol, ond yn dweud pethau fel mae ysgolion ddim yn debyg i bywyd go iawn. Felly mae'n meddwl hwnna'n diddorol fel beth mae ysgolion edrych arno. Felly oedd dyfyniad eitha neis o'n eisiau dweud oedd, the argument underlying the promotion of authenticity is that too many school tasks are unauthentic, unrealistic, and by implication, not useful for engaging in real-world literacy activities. Felly, a ni'n meddwl hynna'n eitha... eitha daniol. Felly, yn credu, o'n eisiau edrych fewn i... Felly, llyneddoedd oedd yn edrych ar ysgolion sydd yn wneud, edrych ar creu Cyd-destun Dilys. Ac y prif, maes allweddol darganfydau i ddechrau oedd edrych ar sut mae dysgwyr yn arwain dysgu, herwydd mwyn wneud yn Cyd-destun Dilys iddyn nhw, rhaid chi wybod, eich dysgwyr wybod beth maen nhw'n gan nhw diddordeb mewn i. Felly hynna'r prif maes i ddechrau oedd i ddarganfod pan oeddwn i mewn yn ysgolion, beth heddwn i mewn ysgol mewn falle fel Pontypridd, ond ni ddim yn gwneud popeth am Caerdydd, roedd mi wneud ymchwil mewn i beth mae'r ysgolion yn wneud, ac wedyn o hynna wedi wneud yn perthnasol iddyn nhw. Felly ar dechrau pob wers yn meddwl sut ydyn nhw'n mynd i ddefnyddio'r sgilio'r was yma yn y byd go iawn. Rwy'n meddwl, os o disgyblion ddim yn gweld y pwynt yn neud, dyn nhw ddim yn mynd i eisiau neud ei fod yn onest. Felly o hynna oedd y maes allweddol oedd cymhelliant o dan enfawr ohono fe oedd sut chi'n dal diddordeb, ond os maen nhw'n gweld pwrpas y wers, o'n gweld o'n i'n neud hyn oherwydd gallu defnyddio sgiliau yma yn y byd masif as ysgol hefyd, oedd fwy o cymhelliant i disgyblion i wneud y gwaith. Felly, wedyn oedd diffyniad eto. That students who feel their voices are heard and their out-of-school experiences are valued and integrated with their formal schooling have greater potential to see school as relevant and a better position to see learning as powerful tools in their lives. Felly hynna, falle, i ddechrau hynna beth, y dyfyniad yna'n meddwl, dwi'n mynd i wneud y holl ymchwil ar hyn, a ceisio deall sut i wneud hyn yn y dosbarth, ac yna yn trydydd, yn edrych ar profiadau cyfoethog sydd yn dod mewn gyda fe. Felly, ni'n cofio pan o'n i'n ysgol gynradd, chi'n cofio fel y taith, a wen pa wers yw'ch chi'n gwneud o gwmpas, a falle ymwelwyr sy'n dod mewn, a falle'r effaith mae hynna'n cael ar plant. Dyna eitha diddorol. A wen o profiadau fy hun, nes i weld sut, os o'n i'n cael ymwelydd mewn, wen wneud gwaith ar hynna, neu wneud gwaith ar enghraifft, o'n i eisiau wneud llythyr i'r cyngor i ddweud i gael y ceiriad a fi'r arbwys yr ysgol, hefyd mae'n gyfrwng felly wneud llythyr, tro plant sy'n gweld pwrpas wneud e, a wedyn mae'n di anfon y llythyr sy'n cyngor, yn gweld oedd y gwaith yn gwych o hynna, a hynna jyst yn y siampl bach, felly hynna.
Felly, mwy neu lai oedd y llenyddiaeth yn cwmpasu o gwmpas y 3 peth yna, sef llais y dysgwr, cymhelliant, a wedyn profiadau unigryw a cyfoethog. A sut oedd yn dweud un peth oedd yn trygydol, oedd yn dweud i paid yn gwneud o'n ffug, fel ffael jyst dweud ar y ddechrau, gallech chi wneud hyn, mynd darllen map, gallech chi wneud hyn yn campio mas yn Lloegr neu rhywbeth. Rhaid i chi wneud rhywbeth nhw'n i deall fath o beth, felly jyst ond yw'n mathematig yn ei ffeindio eitha hawdd i wneud, fel pethau fel, os ydyn nhw'n wneud gwaith ar fel trosi data, ni'n meddwl, i ddechrau, ni'n dweud, os chi'n mynd i arwyliau, os chi'n mynd o kilometre i filltiroedd, o'r pethau fel trosi, taldra, metrau, a pethau fel hynna. Felly jyst wneud yn i ddechrau'r wers o hynna, mae'r plant fel, mae'n y pwrpas i wneud hyn, a ni'n gallu gweld pam ni angen gallu trosi data. Felly, pwy oedd yr awduron nath ddylanwadu ar ty fwyaf? Wel, i ddechrau o diwrnod dysgu mewn swydd, oedd na dan o lenyddiaeth gan Williams a Gonzalez de Haas, sy'n dweud hwnna'n gywir, ond 2012, a yna jyst i ddechrau yn enwedig, gys i esbonio beth mae'n golygu gan Cyd-destun Dilys, ac yn eisiau esbonio yr effaith. Mae wedi cael, credu oedd na rhyw fath o, o'n wedi gwneud flwyddyn o astudiaeth, a o'n wedi weld o wahaniaeth rhwng ysgol, oedd flwyddyn oedd yn mynd ar taith, a wedyn gwneud thema cyfan ar y taith yna, i gymharu blwyddyn oedd heb di mynd ar taith. A ni'n gweld yr effaith o hwnna, jyst oedd plant gyd yn brwdfrydydd i wneud y waith, a jyst gen y diddordeb y popeth. Felly nhw oedd y prif yn y dechreuais i. Mae'n y llwyth mas o fod yn onest, yn y llyfrgell, oedd jyst mynd authentic learning, mae'n y llwyth o learning. Ie. Oes na unrhyw anfanteision, neu oes na unrhyw heriau a siolensau penodol maen nhw'n drafod yn y lenyddiaeth, ac wyt ti wedi profi dy hunan i addysgu mewn defnyddio Cyd-destun Dilys? Dwi'n cael yn enwedig gyda y maes allwedd, yr un profiadau cyfoethog gyda Covid blwyddyn yma, ni hefyd gallu gwneud unrhyw teithiau a gweld ymwelwyr. Felly hynna, o'n i weld yn eitha anodd i wneud. O'n i'n ffordd, o'n i'n gwneud galwad ar Teams gyda y doctor, oedd yna cael un effaith. Ond mae'n cymryd eitha dipyn o amser i paratoi yn wedi y profiadau cyfoethog, herwydd mae'n cymryd eitha dipyn o amser. Yn y llenyddiaeth mae'n dweud, neu'n siŵr bod chi ddim yn gwneud pethau sydd jyst yn hawdd i chi wneud. Felly os chi'n byw ar bwys amgueddfa, chi jyst yn mynd i hynna herwydd mae'n hawdd i wneud, ond os mae ddim cysylltiad i thema, mae ddim yn gweithio. Felly hynna'r prif herod, mae'n cymryd eitha dipyn o amser i baratoi. Dwi'n credu edrych mlaen i blwyddyn nesaf, yn barod meddwl nawr beth yn gallu wneud. Chi'n methu wneud o wythnos cyn fel yn eisiau mynd fan hyn, a o'n cysylltio mewn rhyw ffordd, mae'n chi meddwl am eich thema when cael y profod yna o gwmpas y thema. Felly hynna'r prif her. Felly mae'n golygu cynllunio'n eitha pell o flaen llaw, felly hwnna'n un o'r heriau yn dweud. Er bod ti'n gwrando falle ar llais y plentyn, hynna'r hwnna'n holl bwysig er bod yn cymhelliant, ond ar yr un pryd, er mwyn cynllunio'r profiadau cyfoethog unigryw yna, mae rhaid gael pyn bach o weledigaeth o flaen llaw. Herwydd, o dwi'n dechrau'n ysgol newydd flwyddyn nesaf, felly dwi'n methu cael llais y dysgwyr nawr heddi ddim awr nhw. Ond un beth sy'n bwysig gyda'r dosbarth dwi wedi weld, os chi'n cael jyst fatha rhyw thema, a wedyn mae gan y plant opsiynau, felly os mae gan y plant opsiynau, enghraifft nes i wneud, o'n i'n edrych ar yr hen groegaidd a'r diwy gwahanol. Os o'n i'n dweud, o'n i'n rhaid i'n gwneud ymson, fel o'n nhw oedd y diw, a dwi'n gwneud pypedau, hynny oedd y thema. Ond os o'n i'n dweud, mae pawb yn Zeus, a mae rhaid i chi wneud ymson o Zeus, bydd ni fel, ddim eisiau fod yn Zeus. Ond gan y opsiwn o tua 8 neu 9, o'n i'n ymchwil mewn yn nhw gyd, a wedyn, o'n nhw'n dewis pa'n o'n nhw'n hoffi y mwyaf, a wedyn o'n i'n weld, o hynna, ni wedi gwneud y puppet, a wedi gwneud ymson, a dy holl gwaith yn gwneud gyda ymson, jyst yn cysylltu gyda hynna, a dy gwaith yn gwych, herwydd o'n nhw yn gwneud am person oedd gan nhw diddordeb mewn, felly fel Aphrodite, peth fel hynna. Felly os mae yna digon o opsiynau i'r disgyblion, nhw'n gallu dewis, mae yna fath o llais y plant o hynna. Felly dwi'n angen bod nhw dewis popeth, chi gallu cael y thema, ond nhw jyst yn dewis o fewn y thema yna. Achos yn y pen draw, ni yw'r bobl broffesiynol sydd wedi bod yn gwybod beth sydd i ddigwydd yn y dosbarth yn dyfa, ond mae rhaid gwrando ar eu llais nhw. Dyw'r plant ddim yn mynd i arwain pob dim, wrth gwrs ydyn nhw, ond mae cyfraniad nhw'n holl bwysig yn dyfa. A ni'n gwneud, jyst meddwl esiampl arall, ni'n gwneud gwaith ar fel
arwyr yn gwneud bywgraffiadur. A o'ch hynna, oedd y gwaith, herwydd o'n nhw'n dewis ar y nhw, felly oedd wneud fel Marcus Rashford o unrhyw beth yn y moyn. A oedd nhw eisiau gwneud y gwaith cymaint fwy, herwydd nhw oedd i dewis y person, nhw oedd yn gwneud ymchwil. A jyst yn gweld yr effaith o pan maen nhw'n diddordeb yn y pwnc o'r gwaith yn llawer well. Maen nhw'n mwynhau dysgu sydd yn neis. Felly'r cymhelliant yna, o ti wedi darllen amdano fe yn y llenyddiaeth, yn dod drwodd yn glir. Felly, yn ogystal â darllen llenyddiaeth academaidd, nes ti darllen llenyddiaeth broffesiynol, pethau fel adroddiadau estyn, be maen nhw'n dweud am y syniad yma o Cyd-destun Dilys i ddysgu? Oedd eitha dipyn o adroddiadau estyn yn dweud sut, ond nhw'n edrych ar ysgolion yn gweld yna ysgol wedi wneud o thema ar profiad cyfoethog. A nhw'n adroddiad cyfan yn dweud sut mae'n ysgogi y plant trwy wneud yn cyd-destun o fewn y adrodd lleol. Ond nhw'n cadw'n hawn yn dweud sut yr effaith oedd hwnna'n cael ar y plant. Hefyd gyda cwricwlwm newydd, oedd llwyth o beth yn dweud sut nhw eisiau denu diddordeb a edrych ar y 4D ben, so'n paratoi nhw am y dyfodol y peth fyna. Felly oedd popeth yn gwneud gyda'r cwricwlwm newydd a estyn yn dweud sut hyn ceisio wneud bron pob wers os yn gallu i rhyw sut mae plant yn gweld pwrpasau a wedyn gweld sut maen nhw'n gallu wneud fel sgiliau trawsgricwledd hefyd, sut maen nhw'n gallu defnyddio sgiliau hyn am fwy na jyst mathemateg, maen nhw'n gallu gwneud fe i darllen map o peth fel yna, just esiampl, ond popeth yn eitha cadarnhaol amdano fe. Ie, da iawn. Felly, a sut mae hyn yn cyd-fynd gyda dathroniaeth bersonol di ynglyn â dysgu ag addysgu? I ddechrau, fel cyn dechrau'r cwrs, o'n i'n eisiau y dosbarth y plant i fwynhau dod mewn i'r ysgol a jyst eisiau dysgu. Fi'n cofio pan o'n i'n ysgol gynradd, o'n i'n mwynhau dod mewn, herwydd beth o'n i'n neud, oedd e jyst ddim hodd yn hwyl, ond gennych chi diddordeb yn fe. Felly, wrth yna cyn dechrau'r flwyddyn, rhywbeth jyst syml yn eisiau neud. Wen o hyn, mae'n cyd-fynd yn eitha dda, herwydd chi'n yr un ffordd, dwi ddim jyst yn nhw'n gallu neud unwaith maen nhw'n moyn, ond maen nhw eisiau dysgu am y pwnc, herwydd maen nhw'n gweld pwrpas, maen nhw'n gallu cael perchnogaeth mewn dysgu hun, felly maen nhw'n deall sut maen nhw'n gwneud yn y stafell dosbarth, mae'n jyst popeth amgylchedd o waith, a popeth yn well. Jyst eisiau nhw i cael hymhelliant i eisiau dysgu. Os oes gen i ddim un ffordd i athrawon, os ni'n deall pam ni'n neud e a sut maen nhw'n gallu gwneud y sgiliau, dwi'n credu mae'n haws i mi dysgu e, os dwi'n gwybod sut i wneud yn perthnasol i'r byd go iawn. Felly dwi'n credu, ran fy athroniaeth, jyst i wneud yn fi mwynhau, ni cael diddordeb yn y fe, mae'n gobeithio bydd y plant hefyd yn o hynna. Ie, achos ni'n paratoi'r plant yma ar gyfer bywyd y tu hwnt yr ysgol, yn dyn ni. Hynny yw, dysgu nhw sut i fyw mae'r ysgol i fod yn neud, hytrach na dysgu nhw sut i fod yn yr ysgol. Hefyd, o hynna, ni'n jyst yn cofio, y llynyddiad yn dweud sut mae ysgolion yn ffocysu ar cael profion a cael marciau dda yn profion, ond os chi'n gwneud hyn ar llawr dosbarth yn plant yn mwynhau dysgu, bydd hynna'n dod gyda'r nhw'n mwynhau, felly, ond os chi'n ffocysu ar cael marciau'n dda, bydd y profiad ddim yn dda, bydd y marciau ddim yn dod, felly dod yn naturiol, y canlyniad yn dod yn naturiol os chi'n gwneud y profiad yn dda. Felly mae hwnna'n newyddion cadarnhaol hefyd. Ydy, diolch. Ac felly, gael di gofyn i ti cyn symud ymlaen, neu cyn gorffen, ydy hyn wedi dylanwadu ar sut byddi di'n datblygu yn broffesiynol yn y dyfodol? Wyt ti'n meddwl y byddi di yn troi at lenyddiaeth academaidd, yn troi at lenyddiaeth broffesiynol, wrth fyfyrio ar dymarfer dir ei hunan, wrth i ti ddatblygu yn y dyfodol? Dwi'n credu oedd y aseiniad yma di dangos mi sut mae'n gallu helpu. Os oedd y aseiniad yma heb di cael, os oedd ddim rhaid mi wneud, byddai byth di edrych mewn i profiadau dilys. Felly mae'n i ddangos fi, os mae'n rhywbeth yn gwneud diddordeb mewn, a dwi'n gweld mae'n helpu tipyn, os chi'n gwneud ymchwil mewn iddo, chi'n gweld sut mae'n gallu helpu chi cymaint yn y dosbarth. Herwydd, o'n i ddim yn meddwl am, o'n i heb di feddwl am y profiadau cyfoethog cyn, ond when yr ymchwil, chi'n gweld fel y pethau gwahanol sy'n gallu effeithio. Mae'n llynedd yn esbonio sut i fatha wneud yn perthnasol i'r dysgu, ond hefyd mae dwi ddim jyst yn taith o'n hwyl ysbryd. Ond i'r plant, mae'n teimlo fel hynna, ond maen nhw'n dysgu ar y hun pryd. Felly, yn y dyfodol, os unrhyw beth sy'n teimlo'n gweithio tipyn bach, mae'n gwneud ymchwil i hynna, a gobeithio datblygu mewn y pwnc yna. Dwi'n gweld i am wedi helpu llawer.
Diolch yn fawr iawn, a pob lwc i ti blwyddyn nesaf. A mae'r plant yn lwcus iawn i gael yr holl brofiadau dilys na maen nhw'n mynd i gael blwyddyn nesaf. Diolch.